Wow, sumamente interesante. Sigur nos lo pensa, ok? Nos no ta sigurá nada. Pero nos ta bai kontinuá ku mas informe. Hues e siman aki a honra e pensamentu di un grupo di trahadó di Westin ku no tabata di akuerdo ku un demanda di doño di trabou. Esta Aruba Hotel Enterprises. E último aki pa terminá relashon di trabou ku e trahadónan aki, e trahadónan a insistí ku no ta muchu kla pa nan si den e hotel nobo lo tin trabou pa nan. For di un prinsipio no tabata muchu kla di kon e trahadónan aki mester a pèrdè nan trabou. Pero hues ta di akuerdo ku nan argumentonan. E promé lunanan di aña aki tabatin hopi atenshon pa e suerte di trahadó di loke nos konosé komo Westin. E hotel a un operadó nobo, ora Infinity View komo invershonista a kumpra e akshon di e hotel. E kadena Rio lo operá e hotel, mas no e kasino. Aruba Hotel Enterprises a presentá un pakete sosial na trahadó di Westin na momento di sera e hotel pa renovashon. Mayoria a firma, pero un grupo no a bai di akuerdo ku e plan sosial. Nan a buska konseho hurídiko. Nos a konsehá en prinsipio pa no firma, komo ku no tabatin klaridat riba si ja, hendenan aki mester pèrdè nan trabou si òf no. Anto, e pregunta tabata for di un komienso, ta bisa ku e hotel mester sera pa renobá, ta bisa ku e hotel lo habri bèk di un otro nòmber, pero no ta duna klaridat riba kiko e posishonnan ku ta bai tin den hotel nobo ta bai ta, si ta bai tin mesun hopi trahadó, si ta bai tin menos trahadó, mas trahadó, kiko e kontenido di e funshonnan ta bai ta. Debí ku Aruba Hotel Enterprises nunka a kontestá e inkietut si berdaderamente no tin kupo di trabou pa trahadónan ora e hotel nobo ta operashonal, e grupo no a firma pa retiro. Aruba Hotel Enterprises e ora a entamá un kaso pa terminá e relashon di trabou ku nan. Un pa e grupo di trahadó ku ta traha ku e kasino, òf ku ta traha ku e kasino, i un pa e grupo di trahadó ku ta traha ku e hotel. Esnan di kasino, eventualmente hotel a retirá e kaso, a trek e kaso, pasobra a un operator nobo i a base di lei e ora no por kita e trahadónan dor ku tin un overname. Esei ke men ku trahadónan tin ku keda kobra nan salario te na momento ku e hotel habri bèk òf ku e kasino habri bèk. E operadó nobo e ora mester tuma e trahadónan aki bèk na trabou ku tur benefisio, pero tin ainda tambe e grupo di trahadó di hotel ku Aruba Hotel Enterprises a demandá pa terminá e relashon di trabou ku nan. Korte a disidí e siman aki. Den kual korte ta bisa ku ta di akuerdo ku e ponensia di trahadónan, unda ku Aruba Hotel Enterprises no por demostrá ku no ta bai tin trabou mas pa e trahadónan aki na momento ku e hotel habri bèk i pa tal motibu el a nenga e petishon pa retirá e trahadónan aki. Pues tur e trahadónan aki lo keda den servisio di Aruba Hotel Enterprises, lo mantené nan salario, lo mester paga nan salario, te na momento ku e hotel habri bèk, na momento ku e renovashon kaba i na momento ei tambe nan mester keda dus ku nan salario i nan benefisionan i nan servisio. Kiko a pasa ku aplikashon di ordenansa laboral nobo ku lo ta obligá doñonan di trabou na momento di traspaso di organisashon pa tuma e operashon tambe over esta e trahadónan? Loke ta e kaso di trahadó di hotel, e lei nobo no a hasi muchu influensia, komo ku e hotel no a wòrdu, e dunadó di trabou no a kambia. E trahadónan a keda den servisio di mesun Aruba Hotel Enterprises, dus bo tin si ku a bin un doño nobo di akshon, di aandelennan a wòrdu kumprá, pero e entidat riba su mes, e entidat legal riba su mes, a keda mesun kos. Dus Aruba Hotel Enterprises ta keda nan dunadó di trabou, pa kual motibu e lei nobo ku a drenta pa loke ta trata overname di kompanianan no ta aplikabel pa e trahadónan di hotel. Pa e trahadónan di kasino si esei ta hunga un ròl, komo ku for di loke nos a komprondé for di Aruba Hotel Enterprises, e intenshon ta pa e operator nobo di e kasino tuma hendenan aki den servisio. Hues, pa su desishon, a basa su mes riba e diferente argumento. Hues a basa su mes riba hecho ku hotel ta bisa ku na momento ku e habri bèk, e lo bai reorganisá, unda ku bisa e lo tin posishonnan nobo ku lo ya posishonnan nobo òf posishonnan diferente ku lo wòrdu usá den hotel, pero Hues a bisa e no por, hotel no a presenta nada concreto riba con e reorganisacion ta bay ta. Dus kico e posicion nobo ta bay ta, kico e contenido ta bay ta, kico e exigencia ta bay ta, etc. Ta simplemente hotel a bisa cu esey ta su intencion, pero e no por trece nada concreto. A base di esey hues a bisa e no por bay kita ningun hende for di trabou si no tin claridad riba cu nan posicion ta bay keda existi of no. Pa Noticia di Anochi, Emily Hudson.